Witajcie, kochani, witajcie. Zastanawiacie się od czasu do czasu, czy macie prawdziwych przyjaciół. No więc ja dzisiaj Wam podaję Ignacego Krasickiego, przyjaciele. Zajączek jeden młody, korzystając z swobody. Pasł się trawką ziółkami w polu i ogrodzie, z każdym w zgodzie. A że był bardzo grzeczny, rozkoszny i miły, bardzo go tam zwierzęta lubiły. I on też używając wszystkiego z weselem, wszystkich był przyjaciel. Raz gdy wyszedł w świtaniu i bujał po łące, słyszy przerażające głosy trąb? Psów szczekanie, trzask wielki po lesie. Staną, słucha, dziwuje się, a gdy się coraz zbliżał w hałas, wrzask srogi, zając w nogi, spojrzy się poza siebie, aż dwa psy i strzelce, Tworząc wielce przecież wypadł na drogę, od psów się oddalił. Spotkał konia, prosi go, iżby się użalił. Weź mnie na grzbiet i unieś. Koń na to nie mogę. Ale od innych pewno będziesz miał załogę. Jakoż wół się nadarzył, ratuj przyjacielu. Wół na to. No, takich jak ja zapewne niewielu znajdziesz. Ale poczekaj i ukryj się w trawie. Ja Jałowica mnie czeka, niedługo zabawię. A tymczasem masz kozła, co ci dopomoże. Kozioł, żal mi cię, nieboże. Ale ci grzbietu nie dam. Twardy, nie dogodzi. Oto wełnista owca niedaleko chodzi. Będzie ci miękko siedzieć. Owca rzecze ja nie przeczę, ale choć cię uniosę pomiędzy manowce, psy dogonią i zjedzą zająca i owce. Udaj się do cielęcia, które się tu pasie. Jak ja ciebie mam wziąć na sie, kiedy starsi nie wzięli? Ciele na to rzekło i uciekł. Hm. Gdy więc wszystkie sposoby ratunku upadły, Wśród serdecznych przyjaciół psy zająca zjadły. Duźlacz